إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара, ийман декъош дуьйцуш дара вай. Мархи бутт тӀебарца, мархи баттах лаьцнарг дуьйцуш юкъарделлера вай. Иштта кхидӀа а иза ийман декъош дуьйцур ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла-кх вайна. Бакъдолуш, АллахӀ Делан лайш, латта букъехь, АллахӀ Дела цхьаъ винарш, церан гӀиллакхаш цхьатера ца хуьлу. Цхьаболчеран гӀиллакхаш вукхарел садевлла хуьлу, цхьаболчеран юкъаметтехь хуьлу, цхьаболчеран гӀиллакхаш хила а ца хуьлу, бакъдолуш гӀиллакх доцург иза ялсаманин чохь хир вац. Цхьаверг хуьлу кӀеда-мерза волуш, цхьаверг хуьлу комаьрша волуш, цхьаверг хуьлу шен бусалба вешин арца валар чӀогӀа долуш, цхьаверг хуьлу майра волуш, къонах волуш. Бакъдолуш АллахӀ Далла дукха дезаш гӀиллакхаш ду уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн массарна хьагайтина гӀиллакхаш ду уьш. Делахь а, иза гӀиллакхий тхьамда ала мегар долуш, иза гӀиллакхаша уггар юьххьехь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакх, бусалба стагехь хилаза йиш йоцуш, бусалба зудчуьнгахь хилаза йиш йоцуш гӀиллакх хӀун ду, бусалба вежарий? И дуьйцур ду вай, иза ийман декъах цхьа дакъа а долуш. Иза декъоша уггар коьрта дуй те аьлла, оццул хаза хила долуш долу гӀиллакх ду иза. Бусалба вежарий, и ду-кх эхь-бехк хилар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن لكل دين خلقا». ХӀора динан шен гӀиллакх хилла-кх. АллахӀ Далла дукха дезаш кхидолу гӀиллакхаш юкъахь къаьстина, АллахӀ дукха дезаш гӀиллакхаш дара хӀора дин чохь а, «وخلق الإسلام الحياء», исламехь долуш долу, уггар хаза хила долуш долу гӀиллакх, иза эхь-бехк хилар ду аьлла. «فالحياء من خلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم». Ткъа эхь-бехк долуш хилар, бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайн масаллина ваийтина хила волуш волу, хаза гӀиллакхаш дохьуш ваийтина хила волуш волу вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхах ду-кх иза. Цуьнан асхьабаша дуьйцу, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа эхь хеташ вара олий. «فالحياء شعبة من الإيمان», цундела и эхь-бехк хилар, стагехь хуьлийла иза, зудчуьнгахь хуьлийла иза, ийманах дӀакъасто йиш йоцуш цхьа дакъа ду-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийман декъош ду 70 масех дакъа ду цуьнан, «فأفضلها قول لا إله إلا الله», иза декъоша уггар дезаниг а, уггар сийлахь дерг а иза «ла илаха иллаллах» бохуш хила долуш долу тоьшалла ду. «وأدناها إماطة الأذى عن الطريق», ткъа оцу декъоша уггар лахара дакъа, уггар тӀаьхьара дакъа иза ду шуна, бусалба вежарий, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа вежа хила йолуш йолу хӀума, бусалбачу нахана боьдуш, богӀуш, новкъарло еш хила йолуш йолу хӀума новкъара дӀаяккхар. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхарниг, тӀаьхьарниг хьагӀ а дина, оцу юккъехь къастийна аьлла-кх: «والحياء شعبة من الإيمان», эхь-бехк иза ийманах цхьа дакъа ду аьлла. ХӀунда хьаста къастадина те Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин юкъахь долуш долу кхин а декъош, уьш ца хьахош, къаьстина эхь-бехк хилар хӀунда хьахийна те Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «لأنه يقود إلى بقيتها», дера хьахийна, эхь-бехк хилар ву дисина хила долуш долу декъош хьалаехдо дела. «من جعل الحياء ثوبه لم ير الناس عيبه». Милла валахь а шен гӀиллакх эхь-бехк динарг милла валахь, эхь-бехк долуш и милла валахь а, нахана цуьнгара сакхталлаш гур ма яц аьлла-кх. Ӏумар ибн Хаттабас боху, Дела реза хуьлда цунна: «من قل حياؤه قل ورعه». Шен эхь-бехк кӀезиг дерг милла валахь а, Делах кхерар, Делах, Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманех Ӏалаш валар, и гӀийла хир ду цуьнгахь. ومن قل ورعه, амма шен гӀоча хьарам долчу гӀочах, Дела реза воцчух Ӏалашвалар кӀезиг дерг мила валахь а, مات قلبه, цуьнан дог бехделла шуна, ийманах дасделла шуна иза. والحياء طريق المرء إلى الطاعات, бусалба вежарий. АхьБехк, иза ду-кх, и лай, и ахьБехк долуш хила волуш волу стаг дикачу Ӏамалшка озош хаза хин долуш долу гӀиллакх ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь дуьйцу: «الحياء لا يأتي إلا بخير». АхьБехк хиларо цкъа а диканиг бен дӀахьур дац. АхьБехк хилар бахьана долуш, цуьнан тӀаьхье ирсе хир ю хьуна, беркате хир ю хьуна. Амма ахьБехк доцуш хила волуш волниг, я шегахь ахьБехк доцуш хила йолуш зуда хуьлийла иза, йоӀ хуьлийла иза, цуьнан дика боху хир болуш бац-кх, кху хьадисо бохуш долчуьнца. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحياء كله خير». АхьБехк ша дерриге а дика ду иза, беркат ду иза, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومن تحلى بالحياء ارتقى في الإيمان». Милла валахь, шегахь ахьБехк долуш верг милла валахь а, ийманехь айбалур ву иза, ийман хьаладер ду цуьнан. «وزاد في الإحسان», ихсан бохуш хила долуш долу белхехь савер ву иза. АллахӀ Дела шена тӀехӀоьттина хилар, АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ша хилар, ша лелорг, олуш дерг ша дерриге а Далла гуш ду-кх бохуш, оцу балхехь савер ву иза. «وسلك طرق الجنان», баккъала цул тӀаьхьа оцу ялсаманен чу ван некъ бийр бу-кх цо, ахьБехк цуьнгахь далахь. Амма и ахьБехк дӀадаьлларг милла валахь, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, «فقد أساء وظلم», баккъала шен дегӀан зулам ди цо. «ونال الخسران والندم», цуьнга кхочур ду-кх дохковийларий, гӀайгӀа а, бала а кхочур бу цуьнга. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحياء من الإيمان», ахьБехк хилар иза ийманах ду шуна, «والإيمان في الجنة», ткъа ийман ялсаманен чохь ду шуна, «والبذاء من الجفاء», вон хилар, ирча баттахь вон дешнаш олуш хилар, вон гӀиллакхаш хилар, иза ду шуна шога хилар, «والجفاء في النار», ткъа шога хилар иза жоьжахатин чохь ду шуна. Оцу хьадисангахь, бусалба вежарий, вайна билгалдолу, шен маттаца а оьзда воцуш хила волуш волниг, шегахь хаза гӀиллакхаш доцуш, вон гӀиллакхаш долуш хила волуш волниг, иза жоьжахатин чу некъ беш хилар билгалдолу-кх вайна, бусалба вежарий. Амма шегахь ахьБехк долуш хила волуш волниг, иза ялсаманин охӀланах хилар, иза билгалдолу оцу хьадисангахь. «فالإيمان يحث المؤمن على فعل الطاعات». Иза лай, цо диллина хила долуш долу иймано дикачу Ӏамалшка озаво цо иза, дика Ӏамалш ярехь сутара во цо иза. «والحياء يمنع صاحبه من المعاصي والزلات». Амма ахьБехк хиларо цуьнгара ледарлонаш йийларх а, Дела реза воцу хьарам хила долуш долу хӀуманаш, уьш цунах дийларх а гена воккху цо иза. «فالحياء والإيمان قرنا جميعا». Цундела, бусалба вежарий, ийман а, ахьБехк хилар а шиъ цхьаьний ду шуна. «فإذا رفع أحدهما رفع الآخر». Цаьршинна цхьаъ дӀадаьллехь, шолгӀаниг дӀадаьлла шуна. Нагахь санна цуьнан ахьБехк дӀадаьллехь, эхь доцуш, гӀиллакх доцуш, оцу хьоле и ваьллехь, и билгало ю шуна цуьнгара ийман дӀадаьлла хилар. Нагахь санна и лай ахьБехк долуш и валахь, гӀиллакх долуш и валахь, оьзда и валахь, и билгало ю-кх цуьнгахь ийман хилар. Ай, бусалба вежарий, ахьБехк хилар цуьнан декъош ду а, вай хьалха цхьана ши шо хьалха дийца а дийцира иза, оцу декъошех уггар хьалхара дакъа муьлхарг ду те аьлча, АллахӀ Делах эхь хетар ду-кх. АллахӀ Делах эхь хетар. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьа къонах тӀе а веана, Делан Элча, шега весет дехьа аьллачу хенахь, цо цуьнга аьлла-кх: «أوصيك بتقوى الله», дика ду, ша весет до хьоьга, АллахӀ Делах кхерарца весет до ша хьоьга. «وأن تستحي من الله», иштта АллахӀ Делах хьо эхь хеташ хиларца а, «كما تستحي رجلا صالحا من قومك», хьайн къомах волуш, хьайна вевзаш волуш, баккъала Далла Ӏибадат деш хила волу цхьа цӀена лайх хьуна эхь хетарх терра, цул чӀогӀа АллахӀ Делах хьуна эхь хетарца а весет до-кх ша, бусалба вежарий, бакъдолуш, хийла вовшех ледарлонаш гучу ца йогӀу вай, вовшех эхь хеташ. Амма АллахӀ Дела виц вай, АллахӀ Делах эхь хетар дӀа а долий, АллахӀ Дела реза воцу хӀума леладо вай. Цундела Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн нахана, хьайн къомах болуш болу оьзда нахана ахь гучудоккхун доцу хӀума, царах эхь бехк хетта ахь дуьтун долу хӀума, АллахӀ Делах эхь хетий муххале диталахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «إني لأستحيي من عظمة الله», бохуш, Делан гергарчу наха дийцина-кх, веза-сийлахь волчу АллахӀ Делах эхь ма хета шена, оцу АллахӀ Дала кхоьллина хила волуш, ша санна хила волуш волу лайх, Цунах къайладина, цунна гучудаккха эхь хеташ хила долуш долу хӀума, АллахӀ Далла хьалха дан эхь хеташ ма ву ша аьлла. И ду-кх иймана, бусалба вежарий, АллахӀ Делах эхь хетар. Ткъа АллахӀ Делах эхь хетар бохуш юкъадогӀуш ду, ай бусалба вежарий, шен дегӀан меженаш метта тӀера дӀаволавелла, шен бехке метте кхаччалц хила йолуш йолу шен дегӀан меженаш АллахӀ Дела реза воцчух Ӏалашъяр. АллахӀ Дела реза воцу цхьа а хӀума шех ца далийтар, маттаэладита леладар, гӀийбат дар, нахана тӀехь харц цӀе кхоллар, нехан сакхталлаш йийцар. Иштта зина де, кхидерг а Дела реза воцу хила долуш долу хӀумаш. Нехан хьакъ кховдадар, нахана тӀе куьг кховдийна зулам дар, нахана тохар, кхидерг дар а, хьайн дегӀан меженаш ша ерриге а АллахӀ Дела реза воцчуха Ӏалашъяр, и ду шуна АллахӀ Делах эхь хетар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «استحوا من الله حق الحياء». Делах эхь хеташ хилалашний, хьакъ ма-дду эхь хеташ хилалашний аьлча, асхьабаша элира, Ибн МасӀуда дийцина хьадис ду хӀара: «يا رسول الله, Делан Элча, إنا لنستحي والحمد لله». Баккъала, хастам бу-кх АллахӀ Дала тхо нисдина волчу. Тхо АллахӀ Делах эхь хеташ ду-кх аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин доккха маьӀна далийра царна, кхин чулацам бийцира царна Делах эхь хетаре. Цо элира: «الاستحياء من الله حق الحياء», АллахӀ Делах хьакъ ма-дду эхь хетар, и ду хьуна: «أن تحفظ الرأس وما وعى», и корта а, оцу корто чулаьцна хила йолуш йолу меженаш а Дела реза воцчух Ӏалашъяр. Масалан, бӀаьрг Ӏалашбайахь АллахӀ Дела реза воцчух. Масалан, хьайн лерг Ӏалашдайахь АллахӀ Дала ладогӀа хьарам динчуха. Хьайн мотт Ӏалашбайлахь АллахӀ Дала ала, дийца хьарам динчуха. «وتحفظ البطن وما حوى», цул тӀаьхьа хьайн гай а, цуьнан гонахьа ерг а АллахӀ Дала хьарам динчух Ӏалашъяр. Хьайн бехке меттехь АллахӀ Дала хьарам динчух Ӏалашъяр. Масалан, хьарам даьхни дарах хьайн гай ахь Ӏалашъяр. «وتذكر الموت», валар ахь диц ца дар. Даимана валар дагахь ахь латтадар. «والبلى», цхьа хан йогӀур ю, хьо кхалха а кхелхина, хьо вахкалур ву, хьо нӀаьнаш ваа а вур, цул тӀаьхьа хьан даьӀахкаш тӀехь яхкалур ю бохуш, хьайн хиндерг хууш хилар, и дицдеш хьо ца хилар ду-кх. Аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцира. «ومن أراد الآخرة», цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхарт дезаш верг мила валахь а, эцу эхартахь долуш Делан къинхетам безаш, эцу эхартахь жоьжахатин Ӏазабах хьалха а ваьлла, кхана догӀучу къематдийнахь эхартахь ялсаманен чу вала лаьаш верг мила валахь а, цо дуьтийла-кх, дуьнен чохь шена ца оьшуш хила долуш долу хӀума Ӏад дуьтийла цо. «ومن فعل ذلك», и бохам бинарг мила валахь а, и ша дерриге вай дийцина хила долуш долу хӀума, «فقد استحيا من الله حق الحياء», хьакъ ма-дду АллахӀ Делах эхь хеташ верг а и ву-кх аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхачам боллуш, шен чулацам боллуш хьадисна-кх вайна, бусалба вежарий. Суна эхь хета, суна Делах эхь хета, маттаца деш гӀийбаташ долуш. Суна Делах эхь хета, хьарам долчуьнга ладугӀуш волуш. Суна Делах эхь хета бохуш, шен бӀаьргехула хьарам дерг дуьйцуш. Суна Делах эхь хета бохуш, шен телефончухула Дела реза воцунчу дӀа а са а кхуьуьйтуш, лелаш хила волчун дӀакхаийла, шегахь ийман доций. Ша Делах эхь хеташ воций, Делах ша кхаьрдаш санна, Делаца тӀом беш ву иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шега ма де аьлла хила долуш долу массо а хӀума и лелош волу дела. Иштта АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу зина, кхидерг а АллахӀ Дала ма де, хьарам даьхни ма де аьлла хила долуш долу хьарам даьхни дууш, хьарам дерг лелош и валахь, хьуьнчуьра яйина хьаха йохка а йоькхина гӀазашна, и даьхни дууш хьо валахь, хьуна дӀакхалахьний, Дела реза воцуш некъа тӀехь ву хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь-бехк дӀадаьлча хиндерг дуьйцуш: «إذا لم تستح فاصنع ما شئت», нагахь санна эхь-бехк хьоьгара дӀадаьлла-кх, хьайна луург леладойлахь. Ӏеламчу наха боху, цуьнан маьӀнаш догӀучу хенахь цхьа маьӀна хӀун ду цуьнан, эхь-бехк дӀадаьлча, аса лайна хӀун лелор ду бохург ду-кх аьлла. ХӀунда аьлча эхь дац, бехк дац цуьнан наха юкъахь, цигарка ваза а эхь ца хета цуьнан, цуьнан нахана юкъахь мархи баттахь хьала а айбина, хи мала а эхь ца хета цуьнан, цуьнан нахана юкъахь Ӏесамаш лело а эхь ца хета цуьнан, оьзда воцу гӀиллакх доцуш ша осал гайта а эхь ца хета цуьнан, цундела и ша дерриге а бала хӀунда беана цуьнга, эхь-бехк цуьнгара дӀадаьлла дела беана тхан. Бакъдолуш, Делан Элчан асхьабаш, хӀокху умматехь уггар безнаш, Дела реза хуьлийла царна. Делан Элчан асхьабаш, цаьргахь хилла-кх и хаза хила долуш долу гӀиллакх, ма чӀогӀа эхь-бехк долуш хилла уьш. «حتى كان منهم من يستحي منه الملائكة». Оццул чӀогӀа эхь-бехк долуш хилла уьш, оццул чӀогӀа уьш хилла цхьаболу асхьабашха, и малайкаш тӀехь эхь хеташ хилла-кх царах цхьаъ Ӏусман ву-кх, Дела реза хуьлда цунна. Ӏайшас дуьйцу, Делан Элчан хӀусамнана, Бусалбачу нехан вайн нана хилла йолуш йолу Ӏайшас дуьйцу, АллахӀ Дела реза хуьлийла цунна. Делан элча вара цхьана дийнахь, шен чохь садоӀуш вара иза. АгӀор а ваьлла, жима шен тӀе бедар дӀа а яьккхина, шен ностанаш гучу а яьккхина, иштта дӀатевжина Ӏаш, шен садоӀуш, дегӀе садоӀуьйтуш Ӏаш вара иза, шен голанаш гучу а даьккхина. فاستأذن أبو بكر فأذن له وهو على تلك الحال. Цул тӀаьхьа Абу Бакарс неӀ туьйхира. Делан элча, чу ван мегий ша аьлла. Мега хьуна, Абу Бакар, хьан чу вала. Абу Бакар чу ваийтира, Ӏайшас дуьйцу, Абу Бакар чу ваьлча, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен голанаш дӀа ца хьулдира цо, ша волчу хьолехь висира иза. Цул тӀаьхьа жима хан яьлча Ӏумар ибн Хаттаб веара, Дела реза хуьлда цунна а. Цо элира, Делан элча, чу ван мегий ша аьлла. Делан элчано чу вола аьлла чу веара, Ӏайшас дуьйцу, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀатевжинчохь паргӀат Ӏаш вара Ӏумар чу веача а. Цул тӀаьхьа жима хан яьлча Ӏусман веара, Дела реза хуьлда цунна. Ӏусман чу веанчу хенахь, Ӏусманас неӀ туьйхира, Делан элча, чу ван мегий ша аьлла. Делан элчано собар делахь аьлла, сихха нисвелла, охьа а хиъна, шен голанаш дӀа а хьулйина, насташ дӀа а хьулйина, охьахиира Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа церан гӀуллакх чекхдаьлла, уьш берриге дӀабаханчул тӀаьхьа Ӏайшас хаьттира Делан элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан элча, Абу Бакр Сиддикъ чу ваьллачу хенахь меттах ца велира хьо, паргӀат хилира хьо, хьайн голанаш дӀа а ца хьулбира. Цул тӀаьхьа Ӏумар чу ваьлча паргӀат хилира хьо, и Ӏусман чу вогӀучу хенахь ма чӀогӀа дӀахьулвелира хьо», аьлла, Ӏайшас хаьттинчу хенахь Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة». И малайкаш тӀехь шайх эхь хеташ хилла волуш волчу Ӏусманех шена муха хетар дацара эхь аьлла. Иштта асхьабаш хилла-кх вайн Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «كنت أدخل بيتي الذي دفن فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي». Ша даимана шен да, Делан элча дӀавеллина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма хаъара, Ӏайшатан хӀусамехь дӀавеллина иза, пайхамар веллачу хенахь ша веллачохь, дӀакхелхинчохь дӀаволла аьлла долу дела, и меттехь дӀавеллина ву иза цуьнан хӀусамехь. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ дӀакхелхинчу хенахь, Ӏайшатан да ву-кх иза. Иза цуьнан улле дӀавеллина. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, Ӏумар ибн Хаттаб, цхьана мостагӀчо, цхьа ямарт стаг, тӀаккха тур Ӏиттина, иза кхалха герга ваханчу хенахь, цо хабар дӀахьийтина Ӏайшате, хӀай бусалбачу нехан нана аьлла. Бусалба паччахь волуш волчу Ӏумар ибн Хаттаб, сан бусалбачу нехан нана, хӀай сан нана, Делан элчанна улле дӀаволуьйтур варий ахь ша аьлла. Ша халифа вац хьуна, ша бусалбачу нехан паччахь вац хьуна. Ша хӀинца хӀумма а вац хьуна, Ӏайшат. Ша паччахь ву аьлла, хӀаъ ма алалахь, нагахь санна ахь дӀаволуьйтахь, шен шина накъостана улле дӀаволуьйтахьара ахь ша. Ӏайшас дуьйцу: «Валлахи, оцу сен агӀор шен дена, шен хӀусамдена, Делан элчанна улле ша дӀайоллуьйтур ю бохуш ма яра ша, амма Ӏумар ибн Хаттаб хьакъ ма вара царна улле дӀаволла». Цул тӀаьхьа ша бакъо елира: «ХӀай Ӏумар, шена битина бара ша и меттиг делахь а, тахана ша и меттиг хьуна дӀабелла», аьлла. Иштта улле дӀанисвелла ву Ӏумар ибн Хаттаб. Ӏайшас дуьйцу цул тӀаьхьа: и Ӏумар дӀавалале хьалха цу чохь Абу Бакр Сиддикъ, Делан элча, и шиъ волчу хенахь, шен тӀера жима корта йолх охьатоттий, шен паргӀат, бедар царна паргӀат ялара ша, церан хӀусаме чу дӀабоьхкина чу, я хӀусаме чу ялара ша, амма Ӏумар дӀавоьллинчул тӀаьхьа шен тӀера бедар охьа ца яьккхира ша. Хьовсийша, ма оьзда зуда хилла иза, ма гӀиллакх долуш зуда хилла иза, ма эхь-бехк долуш зуда хилла иза. Я АллахӀ, Делан неӀалт хуьлийла, и чехьашна, и болчарна, эцу Ӏайшатана тӀехь харц дерг дуьйцуш хилла болуш болчарна. АллахӀ Дала эцу галйолу хилла йолуш йолу тобанашах Ӏалашдойла вай. Шен тӀера бедар дӀа ца яьккхира ша, чу Ӏумар дӀавоьлличхьана аьлла Ӏайшас, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Бусалба вежарий, иштта эхь-бехк долуш, гӀиллакх долуш, оьзда волуш хила везаш ву-кх бусалба стаг. Иштта эхь-бехк долуш, гӀиллакх долуш хила езаш ю-кх бусалба йоӀ а. Амма цо мел доккха йовлакх тиллина, мел долу хьиджаб тӀе а доьгӀна, массо а Ӏаьржа хӀумнаш йоьхна, хаза хӀумнаш йоьхна, и кечъелла вай хьалха ма-дийццара, бусалба вежарий. Вай йижарий бу вай буьйцуш, юха кал бохуш, эцу Инстаграм чу а, WhatsApp чу а, мел йолу суьрташ дӀа а са а кхуьйсуш, и дуьненна мел долу басар, подар тӀе а тоьхна, цец хьиджабах, и Делан динах кхаьрдаш бу уьш, Дала нисбойла уьш. Цундела хӀора ву хьажа веза, шен йоӀ хӀун деш ю те, шен йиша хӀун деш ю те, цуьнгара эхь-бехк дӀадаьлла те, ца даьлла те, и динах юхуш ю шуна. Делан оьгӀазло цуьнан тӀе гӀур йолуш ю шуна, нагахь санна вай уьш нийса ца бахь. Амма бехк хӀун бу? Хьенан бу бехк, бусалба вежарий? Эцу Инстаграм чохь долу вай бехк бу-кх, вай хьалха хьеха ма-дарра, вай царна лайкаш ца яккхахьара, о, хьо ма хаза ю бохуш, вай уьш хьесташ, кхин тӀе карцах бохуш, кхин тӀе жоьжахатин сихо йойтуш ю цаьрга. Бехк вай бу шуна. Цхьана замангахь юккъехула делахь а, бусулба нах а юьххьехь долчу хенахь, бусулба пачхьалкх йолчу хенахь, шайн тӀемаш беш а, лаьттанаш хьадогӀуш а, эццахь шайн дин даржош цхьа къонахой а, хӀара дин даржош къахьоьгучу хенахь. Цхьана шахьаре тӀекхаьчча уьш, цхьана гӀале тӀекхаьчча уьш, иза гӀале тӀекхаьчча хенахь, чохь болуш болчу тхьамданаш баха а бахана, деллаш кхунна тӀом ца безара, шу гӀо нах дацара, шу гӀиллакх долуш, оьзда долуш нах ду бахара, аша кхидолу динашна лерам бо бахара, тхуна шуьца бертахь Ӏа лаьара, шу Ӏуналлехь долуш. ОххӀара шахьар бертахь дӀалора шуна, тхуна зулам ма дахьара аша аьлча, бусулба наха, тӀаккха кхоъ бехкам беш хилла-кх цара, я тӀом барий, я бусулба нах берта хиларий, я эцу меттиге дӀабахарий. ТӀаккха къобал а дина, дика ду, ма-кха тхуна а ца беза тӀом а, вайна юкъахь машар хилчхьана аьлла, и барт бина, иштта бусулба нахах иштта хьакхетта, иштта хьал хилчу хенахь, дин тӀе эцна дац цара, делахь бусулба наха машар бина, бусулба нах царна Ӏийр бу аша шаьш аьлла, иштта вайна юкъа баьхкина уьш болуш. Бусулба нехан эскара, эцу шахьарехула дехьа доккхуш хилла, эцу городехула дехьа доккхуш хилла бусулба эскара, бусулба вежарий. Уьш моццул къонахой бу. Къонахой муха хила беза дийца гӀерта вай. Иза эцу шахьарехула дехьа болчу хенахь, эцу агӀонгахь Ӏаш хилла болуш болу зударш даимана хезаш хилла, дуьйцуш, олуш, эцу гӀамангахь байташ хилла, тахана вайн телевизор, радио санна байташ. Эцу байташкахь даимана Ӏаьрбойн кӀентий хаза бу бохуш, церан меш хаза ю бохуш, церан бӀаьргаш хаза ду бохуш, церан догӀмаш хаза ду бохуш, даимана байташ юьйцуш, уьш хьестош хеза хилла болуш болу, эцу шахьарехь болуш болу зударий кечбелла, шайн массо а хаза духарш а доьхна кечбелла, и Ӏаьрбойн кӀентий га а, уьш дӀабоьжна новкъа а, гӀала йисте дӀахӀиттина хилла-кх, бусулба вежарий. Оццул дукха хила долуш долу эскар юкъахь болуш болу и къонахой, цхьаьллиг цхьаъ оццул хаза хила болуш болу, эцу зударшка дӀа ца хьаьвсина уьш. Уьш эцу дӀа ца хьаьвсинчу хенахь, уьш тӀехбевлла дӀабахана, доккха эскар ду шуна иза. Цхьаъ ца хьаьжна цаьрга. Цул тӀаьхьа уьш тӀех ма-бевллинехь, зударий тӀегулбелла, ма тамашийна бохам бу-кх иза. Вай оццул хаза хила долуш долу, оццул хаза кечделла даьхкина хила долуш долу, цхьаьллиг цхьаъ вайга хьан ца хьаьжна-кх цара. Цул тӀаьхьа хӀун ду те, мила ду те талла долийча, царна билгалдаьлла, царна цхьамма билгалдаьккхина, церан махкахь ийман дина хила волчу стага. Бусулба динехь АллахӀ Дала хьарам динчу бӀаьрг кховдо хьажо а, хьарам болу зударшех цаьрга хьежа хьарам дина ду, цундела динехь мегаш дац иза, цундела ца хьаьвсина шуна иза шуьга. Шу атта хеташ а, шу ирча хеташ а ца Ӏийна шуна иза. Церан дино ца магадо царна иза аьлча, зударш массара а, шахьарехь болу массо а зударш ийман диллира. Цул тӀаьхьа цара ийман диллича, церан тегарша ийман дилла, цара хӀун дийр ду, цара ийман диллича дам ма дац. Ай, бусулба вежарий, вай иштта къонахой далахьара, вай иштта къонахой далахьара, вай бӀаьрг Ӏалашдеш далахьара, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делан вазалла лора хир яцара, цхьаьллиг цхьаъ галъяьлла хир ма яцара, цхьаьллиг цхьаъ цхьа а сурт кхуьйсуш хир ма яцара, берриге оьзда хир бара. Бехк хьенан бу, вай бу шуна, бусулба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бӀаьрг Ӏалашбинчарах, сийлахь волчу АллахӀ Дала мотт Ӏалашбинчарах, сийлахь волчу АллахӀ Дала лег Ӏалашдинчарах, сийлахь волчу АллахӀ Дала дегнаш Ӏалашдинчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.